bondhu aru bandhobiসকল. Aru pini ladak nanglitum aphan nangchopha apor ateng pen nanglitum dak nangpale. Apor nanglitum aphrangsi media korte atum aphan Christmas damlo seta Christmas lapen ningkan kimi lapen non ningkan ban laso akardom pajirponlo nanglitum aphan lapen Karbi Anglong arat do-an aphan tame kardom pajirponlo. Lasi akenangsot abang lahenlo je opposition a-party pusita APHLC atum ahin lapen opposition party a-meeting dolo, latum kaningjepon je Karbi Anglong alongle, Karbi Anglong alongle abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum Adani Ambani aphan 1,00,052 bighas abangke jordet. Bikram Hanse alangli statement ta kipi, alangli ketok pen seta. Lapen PGR VGR along 11,000 bighas alongle ke lake mo 2030 alongsi eviction ji pu lason alam alanglitum kepaklang. Lasi aphrangsi abangke nelitum dak opposition party atum aphan lam kethak kangtung lahenlo je alanglitum pulo opposition do-an abangke Karbi Anglong alongle Ambani Adani aphan papilongledetji aphansi nelitum ke join pen chesongji pu alam kaningje do. Lasi laso alamthe ahokpet nelitum aphrang phrang ta nelitum clarified pibomlo je Karbi Anglong Autonomous Council pen ke longle kejor ave. Laso longle kejor ave pu amen pen abatai abatai proof ta paklanglo nelitum. Lapen jongsi do pulote alanglitum sitame ene rat aphan kepamanghu, rat aphan mislead, rat aphan kepachobei alam than nangne. Athe pi apot ma abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke longle echet puta kejor ave. Laso alamthe Land Revenue a secretary atum ta lam klar pi-etlo kedamtang apor ta. Ako non ta laso alamsi repeat po je Karbi Anglong alongle abangke amuk a company aphan pidet, Ambani Adani aphan, Godrej aphan, kaprek kaprek atum aphan longle kipi kejor pu alam kethan do. Lasi longle piji ma pipe ma ke all political party sangse solar project alam ta chingvailo. Ilitum kosonsi keme ma. Lasi adhek atum ke kipu dolo, halaso all political parties ke JI Kathar ta dolo, CPIML atum ta dolo, kaprek kaprek a party atum ta dolo, Congress pen ta dolo. Dolosi halaso pulo, a condition abang itum chinine, a condition abang pinei pulo, a condition abang pi amokha council pen ta paklanglo je itum ke solar project le biji ajat alam le bi seta chingvai sar akam si klem. Seta latum akoi kipi abang Karbi Anglong alongle lasi approve pitha. Ene kaningje thap pen anchot kalidet ne. Labangke jongsi political motivated aphan, political ali aphan, party aphan kapabodnam aphan, Team Karbi Anglong pabodnam aphan, Autonomous Council aphan kepabodnam aphan chot pulo tangte labangke stop ne. Athe Karbi Anglong Autonomous Council atum longle kejor ave, lapen ichet puta Karbi Anglong Autonomous Council atum longle kejor ave. Ako jongsi alanglitum proman pithek pulote, i jo laso alongle si kejor pu isi bak aproman pitha. Jongsi aproman pithekthe pulote akoi kevan thap abangke lake party kali, mo latum ajat apor sitame kechobei a party asonsi mandetji. Rat atum ako ingsaipo, rat atum mathapo je kepachobei athe kejor ave. Kejor pu a-proof ke isi along ta ave. Seta kaita longle kejor pusi pupo. Non ta ako tokbom, non ta ningjebom je 152 alongle abangke company aphan jordet. Kejor pu ke nahok ta ave mati. Ako do pulote a-proof pithai. Ene lapu bang aphan akoi kipi pen mate lahai akoi abangke lake kemesen akoi kali lake. Rat atum tinpo, rat atum mathapo. Seta netum pen barombar pa-clarified kuri ponbomlo. Lasi labangke stop nang. Lason alamthe abangke, jongsi kalidet alamthe abangke, kalang kapinchong bor-i abangke alanglitum abang ington nang. Athe haladak te itum chinilo, non ilitum kaprek kaprek non jongsi India angkang along langdam-etlo pulo tangte, pini ke konatsi kachingthur pulote India along ke Gujarat model puta chethan than. Ba lason thakthak si Pini ke ilitum a-Karbi Anglong ariso ejang atum non akimi alam kali. Ningkan 20 aphrang, ningkan 15 aphrang alam pensi ladak Karbi Anglong ariso ejang atum abangke 15, 14,000 plus bak ariso ejang atum ke angtan chongdat dam nang. Lasi aphrang phrang ason kedamtang non ason CCI aphan longle kipi ason kalidet nai. Lapen hopu hydro project aphan ason longle kipi kalidet nai. Ilitum ladak ajat akam le klem sita isi profitable lapen ladak aphan a-protection kipi aphansi ilitum klem nai pusi kadokave a-party aphan chingvai ponrap sarlo. Lasi laso aputhak jongsi klem pulote penang an ariso ejang non ilitum angtan kedo along, mentune ke kachongdat along, kopine keso alam puno ajat pen puno tame chivoi juipo laso aphan akesung ke dak a-family atum laso itum theklong. Lapen kaprek kaprek haladak dormaha kekom pen haladak a-security a-region pen ilitum mentune areng keso, ahuk keso ladak ilitum arat atum aphan theklong. Lasi la kadokave arat aphan jongsi ariso ejang aphan jongsi chevanji pulote ladak itum solajong keklem pon un ajakong pen abangke itum pangcheng nangpo pusi ilitum abangke keklem ponlo. Lasi ladak jongsi alanglitum jongsi ilitum matha halahai ariso ejang aphan matha pute dak ilitum keklem un akam abangke ilitum ta apor pidun nai. Athe chu kedamtang ilitum a-CCI factory ason example latum pibomlo, CCI factory ason ke dunai itum klem nangnelo pu ke chethanlo. Ilitum hydro project alam ta chethanlo. Sita non abotai ilitum keklem pon nangji abangke dak ariso ejang atum local atum sakori kelong pen chenglok, ladak a-council atum ilitum revenue kelong pen chenglok, revenue kelong pen lote ilitum adak arat aphansi ilitum rap longpo. Laso kematha pensi ilitum keklem pon. Sita non abangke longle kejor pu abangke akoi kipi abangke lake baseless lo, lapen lake political motivated, lapen lason keningje a-party ke lake chobei party lo lake. Lasi nelitum ahin pen ke kipu pon kangtung. Lasi lapuson statement, lapuson ke lake mo non aphi sita pipedet nai, lapen ajongsi ne batai mekensi pulo. Kejor jongsi approve do pulote, kejor approve abang pitha. Ako pithekthe pulote, akoi abang pinangne pusi non nanglitum aphan klardak pen ilitum pachini ponlo. Lapu ilitum spokesperson dolang. Lam klarlo, lam voilo, ilitum a-spokesperson Mia Saho, ilitum aphan thanlo, nangtum aphan thanlo. Si aphrangsi nangtum kadokave aphan nangtum kadokave aphan ningkan kimi akardom nangpajirlo. Details alam ke ilitum spokesperson, spokesman nangthanlo. Alam abangke ahok kali alamsi ahok rat aphan ka-mislead, kepachobai. English alangli pulo proof nangpinon. Proof pithekthe pulote abatai batai ako rat aphan ka-mislead, rat aphan kepachobai abang ingtongnon pusi alangli pulo. Sa alamthe abangke non chiklo ejon jonni jonthom angbong election dopo. Alam binong abangke. Lasi laso election along kachepahaiji aphan, kosonlo kachepahaiji, lahai opposition party atum pachobai pachobai pen, rat aphan pachobai pen. Mo pen alangli pulo, laso abangke by hook or by crook, mane election hai nangpo. Jara bidi pen seta. Lasi nelitum aphrang mane ningje bomlo. Lasi abatai batai laso atharve kethor jongsi jorbom hena lote lake kenam abang already. Ako rat ta bisas ede po lake. Longle council pen longle kejor po abangke 1000 bigha se alongle kejor po. Adani tangho, Ambani tangho, Godrej tangho. Batai batai lo laso nelitum ahin pen, ruling party ahin pen, BJP party ahin pen, laso clarification abang kipi. Lasi nangtum jongsi election hai ingtungpik pulote, nangtum kopi akam si klempiji ma, rat det aphan, Karbi Anglong aphan. Nangtum manifesto doji, ba nangtum kachingvai doji, kopisi, kopipi akam si nangtum klemji. Nangtum jongsi rat aphan kethan mesen pulote, rat jongsi convince lo pulo tangte nangtum aphan vote nangpiji. Seta kepachobei alam pen, mek theklor kepachobei alam pen ke rat atum abang ke convince ave. Rat atum kroikre. Rat atum accept si. Lasi neli nangtum apini press conference pen alanglitum aphan chiningri. Batai batai lason kepachobei alam ke through media rat along pon nangne, rat aphan kepamanghuji aphan bor-i nangne. Nangtum chethannon rong damra. Congress hailo pulote, ba APHLC atum hailo pulote, kopi pi asi rat aphan keklem, akimi akam klempiji ma. Halaso atovar nangtum damnangji pusi neli ke kipu abang to. Puji. Seta longle jorje company aphan, ba company aphan longle pipe alam ke ahok. Chinilor ta company aphan longle kejor, longle pidet pu abang ke, labang ke, mane, chokche. Lasi lason kepachobei alam abang ke ington nangkok pusi neli ke pini press conference pen alangtum aphan neli ke chiningri. BJP kachari Doctor Tuliram Ronghang kejapon asorkar atum Sixth Schedule area alongle Ambani pen chenglok Adani atum aphan longle chojor rap pu latum akoi kevang. Lasi ithe theni alam ningjeje aphrang alanglitum lahai kepachobei arisim ke-en pen Karbi arat aphan kepamanghu atovar kepon apot sodak pen neli ahin pen abang ke alanglitum aphan honthelo. Lasi alamthe abang ke lapulo me pu dirpo akai Laichan Engleng pen Chomang Kro ta ningje-etlo kadokave alam. Laso alam ilitum chini paka nangji. Kedamtang alam ta itum theklonglo, Bokajan along ta CCI bilo. Kodak lason sodak pen do chetok itum theklongle. Lason thakthak si itum theklonglo Amtereng along. Kodak electricity laso power generation keklemji aphan klemlo, hala dak pen mesen laso alo kachetok pen itum aphan ale kedoji aphan, council ale kedoji aphan, Karbi Anglong arat ale kedoji aphan abang alangtum hala dak abang ke lo kachetok pon itum theklongle. Lasi non ilitum aphan kipu abang ilitum ma longle chojordet. Sixth Schedule alongle chojordet pusi pu. Komat aphan lo kachojor, alangtum kipu abang ke 30,000 bighas ke Karbi Anglong kene council atum Adani aphan chojordet pusi latum kipu. Ek nombor. Dui nombor latum pulo, 12,000 bighas Reliance company atum aphan chojordet pusi latum kipu. Lapen 3,500 bighas ke komat aphan lo ma, Greenko Energies Upstream Power Project atum aphan Amri along kodak longle chojordet pusi latum kepachobei kepachethang itum theklong. Lapen isi abang ke CBG, CBG aphan. CBG abang ke pilo ma compact laso biogas, laso aphan 30,000 bighas West Karbi Anglong along chojordet pu latum akoi kevan itum BJP atum aphan. Lapen ako latum akoi vanthulo, Lahorijan along APDCL atum 80,000 bighas APDCL electricity latum aphan longle chojordet pusi pu. Seta la-an phli pho latum allegation kevan, longle chojordet pu alo kachetok alo, mo pen alanglitum pulo, rat aphan paklang thekthe non ta. Rat aphan paklang thekthe, social media along ta paklangkle. Kadokave aphan thanthe. Alangtum lam ningjepo dojoi. Lam ningjepo dojoi. Kopi apotlo ma? Lake jo Tuliram Ronghang kejapon asorkar longle chojordet. Longle chojordet. Lahelo kapachobei itum kepu abang ke. Lasi ahokpet abang longle kachojorpo abang ke, pini nelitum kadokave ta nelitum kadokave aphan thandaklo rat atum aphan. Lake longle kachojor kali, 1 inchi ta longle chojorje. Lahai company atum aphan pu isi revenue generation isi keklemji aphan. La-an sose council apuru kepangchoji aphan. Laso akam si adhe akam keklem, dak ke longle kachojor alam ave, lasi alanglitum lahai kepachobei arisim ke-en pen methang asong aphan ale kachepadoji akam keklem Athema Karbi Anglong arat kadokave kethek kere riso ejang non kethurmi atum anta chini pakka pen lason nangkapachobai asong atum along dundedet pen ingsamjin kachingthur atovar along vangpo pusi alanglitum aphan choningrilo. Lapen kepachobai arisim ke-enver anit asong japo J.I. Kathar pen ari asangho atum kepachobai do-an aphan ta alanglitum aphan sodak pen ilitum katarlipji lapen kelang pangthek nangji pusi kadokave aphan ta than pen neli lamthe ta la-ansi, ko.